maramari dinai cóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailám, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Jun 2024, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wa la quwwata illa billah. Bangladecór muhajire Rohingya kemp yián endilla ken jahiliyotor moidan boni giyé goi. Aijja binna fojoror 5 bazde tunor mazé duwá Rohingyar jowan báiyoré cóhid gorí felaiyé dé honó kosúri sára e zalem koumi gobdar ókkol fúañti ar kissú Bangladecór adigar ókkoló moujud accíl dé híyanor kemor gobá mutabek kemottú niyoli aiccé dé bidiyo ar odiyo mutabek. Endilla ken buzdil, jahel, zalem, gunda asé. Maincóre zogorái louwar mazé báca bácai kurbainna gusso bák goré fán bák gorér. E Ruáingaré duniyar ojudottú fúraibálla Mog Bormattú maronnán zorurot noó, ar Mog Bormaye mariyaré fúraiyé nofaribóu honódin. Ruáingaré fúraibóu dé, Ruáingaré fúrai faribóu dé, sirif ezzone ar ezzonoré mariyaré. Aijja ze duwá Ruáinga báiyoré kotol gorí, zogorái di cóhid gorí félaiyé, híin óilde uggúa Abdu Munaf bin Azimulla, Kemp 19, Bolok A4 or mazé tákitou, Arkanor thíkana óilde Kilaidong. Ar uggúa bái óilde Muhammad Aiyas bin Robit Ahmod, Kemp 19, Bolok A10, ar íba óilde Górahalir. Ar itaráre hone maijjé dé, kiyólla maijjé dé, yiánor mutallek kemottú ekkán bidiyo niyóille, bidiyo gánor sirif awazzán fura duniyat asé dé Ruáinga bái boin beggúne fúni só. APM fulice zogorái diyé, zogorái diyé, guli goijjé dé APM fulice. Ín APM fulice guli goijjé dé, Kemp 19 or mazé dui zon, dui zon. E Bolok mazé dui zon, APM fulice guli goijjé dé. Zogorái diyé dé. Munafek diyé, ar suliyar miyare zogorái diyé dé, ar suliyar miyare. Inna 5ta baze, sokal 5ta baze zogorái diyé dé inna. Aijja 2024, 6 mac, 12 tarík. Aijja raitor mazé añárar uggúa bái, Abdul Munaf buli hoó. Abdul Munaf bái, ibá óilde kempor mazé hondilla cúndor gorí sole dé, kempor singare sole no arai. Yar fore, tuáñr mikká, cacá hás gorí hás gorí aiyóre, baf mare ki gorí dé fale dé, tattú óilde beggún maiyafuain. Añárar bái mare, Bangladecor APM sorkar, yar fore Madalin Miya, Honda Bolla Kor, Kemp 13-or, ar suddo miliyóre, Kemp 18-ottu aiyóre, añárar bái mare, gumumma daira zorgorá diyé. Añára yador, Bangladecor Sheikh Hasina, Bangladecor, añára bizar sai, onora bizar só né? UN ottu bizar sai. Añára UNICEF ottu bizar sai. Añára Bangladecor Ma Hasina ottu bizar sai. Añára Rohingyar neta ókkol ottu bizar sai. Rohingya zindigi dodor murubbi ókkol asé, añára inor ottu bizar sai. Añárar báiye ki goijjé dé yián añárare sabut di za foribó. Báiye ki goijjé dé yián añárare sabut di za foribó. Bangladecor ba zindigi boro boro Ma Hasina asó, onora aiyóre añárar báiye ki hozuri goijjé dé, ki no goré dé, fura kempor, Kemp 19-or maincóttu, bollogottú, ar ato baijor maincóttu fusár loi sai faribá. Añárar báiye ki goijjé dé, ki no goré dé, añárar báiye hosto gorí raha dé, onora só rokto loi añárar zorgorá diyé dé. Zorgorá diyé dé. Añárar báiyoré añára bizar sai. Añára bizar sai. Añárar mazé maiyafuain, zindigi gura gura masum bacca asé, itarare mariyóre, Bangladec sorkare zulum goríyóre, dahát ókkol, terrorist, aró aniyóre, Honda Bollokor Madalin Miyare aniyóre, itara tiya háiyóre, añárar báiyoré, añára inor bizar sai. Bizar sai. Bizar sai, bizar sai. Bizar sai, bizar sai. E Ruáingga koumor zalem koumi gobdar ókkol, iínoré énken honó cise asór nogorér. Zilkaijjar 10 tarík din iín hondilla ebadotor din, hondilla boro din, ziín kafer foijjonto din iínor mazé kaferiyotoré eri di féle, jahiliyotoré eri di féle, ar Zalemiyotoré eri di féle, Islamor hátire, Islamor lihase, mogor e Ruáingga koumor e zalem ókkol íinoré eénken honó cise asór nogoré. Óit fare Allah tabarak wa taalaye Ruáingga koumolla sáza hísafe, imtihán hísafe e zalem íinoré mokorror goijjé. Ahér ítarar moksód ki, ítarar motolob ki, yián duniyaiboror Ruáingga beggúnottú hámaha talac gorón sa. Óit fare ítarar fisóttu Mog Bormar hát no, duniyar arekkán oinno cis asé. Kiyólla aijja 8 bosór lóti óiye dé. Sirif ekkán cis, ze honó woktót, ze honó surote Ruáingga ókkolóre jane nuksan gorón, ar koumor bútore 24 gónta húnahúni tágon, ar Ruáingga koumor tamam nuksani beggún gorón. Aijja sirif e 8 bosór híjrotor thaim iín no, yar age 1991 rifúzir ottór mazé yó goijjé bútore bútore maincé hoói no fare fán. Héette intanet no accíl, sócal midiya no accíl, hóbor battiri no accíl, yíanolla bec maincé hoói no fare. Mogor bútore bútore tamam Arkanottú aiccé dé, foçaleka buzóiya, koumolla matóiya, koumor hók tuwóiya, iín beggúnoré hótom gorí diyé. Héndilla ódede ehóno gorér. Yar age 1977 lotiyaré e biyaram ibá Ruáinggar bútore foida goijjé hodún boro boro ejen ókkol asé, aijja hítarar sílsila, hítara oinno baár decót óileyo, Bangladecót óileyo, mogor ítarar amol furafuri ehóno tará ejen hísafe manúic di héndilla goríyaré gorí zar. Ar híinoré maincé honódin biccác nogoré dé. Manúic híinor sáinbod óiye dé Ruáingga koumor boro boro lidar ókkol, ar Ruáingga koumor hókolla ham goróiya, Arkanor azadilla ham goróiya buli hoiyaré mochúr. Hákikotor mazé Mog Bormáttu aró Ruáingga koumor ducmon ar Arkanor azadir ducmon, Ruáingga koumor hókor ducmon manúic íin. Ze honó maincé Arkanor hókolla, Ruáingga koumor azadilla zodi hoiyé dé óile, báiffe dé óile, goijjé dé óile, ze honó surote, ze honó torika loiyaré manúic íinoré duniyar ojudottú fúrai felon. Ar tarár ekkán yián boro héciyot dé, ze honó woktór mazé hítara endilla hodún hotá hoó, endilla hodún ham goré, ziínor zoriya am Ruáingga somajottú guccá aiyaré, ziín dekíle fúnile maincóttu guccá aiyé, maincóttu guccá ai baade fitta façi zaiyaré ultha goré, ham yíanor ducmon boni zagói. Hítarar moksód, hítara saádde híyan. Yían óiyede asól hakikot, mogor híanoré zani buzí nofaribólla hodún oinno torika gorédde. Fúnoiya buzíya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.